Ити аат биэрэргэ сороҕор иччилэр этэллэр, сороҕор өбүгэлэр. Аһа, Флавер, бу хороҕор иччилэр биэрэллэр, сороҕор өбүгэлэр биэрэллэр, хороҕор мөккүһэллэр. Хороҕор киһи олох били улахан сыаллаах-соруктаах буоллаҕына, төрүөн инниттэн уже ааттаах буолар. Холобура бэһэ ити офиска бара сырыттахпына биир кыыс баар этэ, Өймөкөөнтөн кэлбит эбит. Ону киирэн кэллэ, ону оҕо бэйэтэ хаҥара аттытыгар уонна этэллэр, бу кыыс уһуйааҥҥа үлэлиир диэтилэр. Ону ыйыттым, эн уһуйааҥҥа үлэлиигин да диэтим. Ону суох оскуолаҕа диэтэ. Ону оказывается оскуола эмиэ уһуйаан буолла дии, оҕолору уһуйар. Ону эн таскар оҕо бэйэтэ хаҥара диэтим. Онтон эмискэ баа эмээхин кэллэ. Аттытык ата кини кэнниттэн киирбитэ ол эмээхсин һэп били эбээтэ диэн ити арыаллыыр эбээтэ ити бу ийэтин аҕатын ийэлэрэ диэн буотах хос эбээтэ буолан хос хос эбээтэ буолан һэп уонна эппитэ туох диэн оҕом оҕоҕо табыллыбат но кыыспар аат биэриэхпин баҕарабын аатын Кэскилээнэ диэн ааттаннын диэбитэ һэп ону итинник курдук холобура өбүгэлэрэ эмискэччи ата кыһаллар буоллахтарына сүүрэн-көтөн кэлэннэр инник тиэрдиэхтэрин сөп. Онтон миэхэ били улаханнык ыалдьыбыт дьоннор көрдөрө кэллэхтэринэ оһуоба ити онкологиялар игин ити өбүгэлэрэ өйдөөн истиннэрэ өбүгэ баран хааллаҕына кэннигитигэр турар били эһигини көрөр сабардыыр көмүскүүр киһигит баран хааллаҕына оччоҕуна киһиэхэ абааһы куһаҕан барыта киирэр. Ол иһин ол дьоннорукутун кытта наар сибээс олохтооҥҥут махтана кэпсэтэ сылдьыаххытын наада. Аатар бу өбүгэм кэннибэр турарбар миигин көрө-истэ сылдьаргар доруобайбар марха махтал буоллун диэн, өрүү бииргэ буолуохха игин диэн итинник курдук кэпсэтэ сылдьыахха наада хэптиэ. Ити күлүү-элэк буолбатах. Ити баран хаалла даҕаны эһиги тута буомурбутунан уонна ыалдьыбытынан киирэн бараҕыт. Онно холобур бу Биир кыыс кэлэ чүөчэ кэлэ сылдьыбыта, ону киниэхэ иһигэр маннык эмээхсин киирэн хаалбыт этэ сөп. Уонна ынырык түргэнник бу 2 сыл иһигэр уже цирроз, онкология туох барыта, туох баар ыарыы барыта буолбут. Ону ол эмээхсин барытын оборон ылла дии. Тоҕо оннук буолбутун диэтэххинэ, тоҕо диэтэххинэ кини во-первых, аата сыыһа эбит, иккиһинэн, өбүгэтин кыт олох сыаналаабат, махтаммат, хайаабат эбит. Ол иһин бара аҕалбыттар этэ. Ону бастакы көрүүбэр били ол эмээхсини хостоон таһаарбыттара. Онтон иккискэ ыҥыраннар били өбүгэлэрин чугаһатан хайаан биэрбиттэрэ. Онор көр акыллар акыллар чааһы быһа оччоҕуна били истэннэр кэлэллэр эбэтэр аккаастанар буоллахтарына кэлимиэхтэрин сөп. Ону ол итинник улаханнык ыалдьыбыт туох даҕаны күүс кутуллубат киһитигэр иччилэр бэйэлэрэ аат биэрээччилэр. Ну, в основном өбүгэлэрин кэллэхтэринэ өбүгэлэриттэн истээччилэр. Ону ити тоҕо бу өбүгэ кэннигэр турара хайаан да наадыный диэтэххэ маннык диэн этиэхпин сөп. Киһи диэн тыл баар диэн. Бу сахалыы аббревиатурата хэп күүс кутуллар иһитэ диэн. Киһи диэн сосуд буолар. Хэп туох күүһэ кутуллар диир буоллаххытына өбүгэ күүһэ кутуллар. Ол өбүгэ күүһэ икки өттүттэн кутуллар. Хэп диэ. Ийэҕит уонна аҕаҕыт өттүтүттэн. Оччоҕуна киһи толору буолар. Ол киирэн киһиэхэ силбэһиэхтээх, хайыахтаах. Ону киһи сыала-соруга диэн ити өбүгэлэрин кытта алтыһыахтаах уонна өбүгэлэрин биир силимҥэ тутуохтаах. Наһаа элбэх киһи өбүгэтэ маннык ылан эттэххинэ бэйэ-бэйэлэрин кытта атааннаһа сылдьар буолаллар. Олох маннык сиэттиспитинэн бу оҕобут туһугар кыһаллабыт хайыыбыт игин диир олох аҕыйах буолаллар. Наар былдьаһан таххаллар. Оччоҕуна киһи олоҕо эмиэ табыллыбат буолар. Ону ити сорох дьоннор ааттара икки двухсоставной буолар дии. Чэ ити Марианна игин диэбит курдук. Ол икки эбээлэр ааттарын холбооннор холобура Мария уонна Анна игин диэн итинник дьоннору маннык киһи сайдан истэҕинэ мэйиитэ маннык силбэһиэхтээх бу левой уонна правай полушариелара маннык холбоһуохтаах буолла дии биир ньылгыл ситим буолуохтаах. Ону итинник икки ааттары оһуоба ити өбүгэлэрин ааттарын ата төрүччүлэрин төрүттэрин ааттарын биэрэннэр киһини төттөрү өссө куһаҕан оҥоруохтарын сөп өссө кинини былдьаһар курдук сөп дии ити ити иһин туһунан уһун баайы лекция ааҕыахпын сөбүн ону киһи диэн бу хантан кэлбит тыл диэн эттэххэ күүс кутуллар иитэ диэнтэн таххар Сосуд, который должен быть наполнен силой рода диэн с обеих сторон. И задача, первостепенная задача человека – это объединить род, уонна смешать эти туохтары. А то дьоннор төрөөн бараннар оннооҕор маннык буолар. Бу эбээ оҕото, бу эһээ оҕото, бу Дьячковскайдар оҕолоро, бу Макаровтар оҕолоро, бу аҕа оҕото, бу ийэ оҕото инник курдук араараллар. Инник гыныаххыт оҕолоргут хаһан даҕаны дьоллоох олоҕуохтара буолуо. Наар итэҕэс буолуохтара сөп Уонна наар итэҕэс киһи атынтан маннык тастан киминэн эрэ толоруна сатыыр. Эн ону в основном эти семейнай олохторугар иһин табыллыбат дьоннор олохторо оннук буолар. Ол дьоннор сиэмэх буолаллар. Эн миигин таптаабаккын, хайаабаккын диэн наар ытыы-соҥуу итинник тастан тугу эрэ күрдүү сылдьаллар. Эн миигин дьоллоо диэн ырыа баар дии. Эн миигин дьоллоо, вот. Наар итинник бэйэтэ дьолу оҥорон таһаарбакка, дьиҥнээх дьол диэни билбэккэ атын киһини сиэмэхтээн эн миигин таптыахтааххын, эн миигин дьоллуохтааххын дии-дии итинник курдук буолар. Вот, инник киэн хабааҥҥа кэпсээтэххэ, короче, кыһал итин ити иһин быһаарыллар эбит буоллар, дьону итини дьон итини өйдүүллэрэ буоллар, уонна сөпкө туһана оҕолорун такайан итинник үөрэтэн таһаараллара буоллар, ити аа, күнүүлэһии ара ити күнүүлэһииттэн табыллыбатах тапталтан сылтаан араас адьарайдар туохтара бататаххан кэлэрэ тохтуо этэ. Тоҕо дьоннор изначально толору буолуохтар этэ эптиэ. Ону киһи диэн тугуй диир буоллаххытына, киһи диэн күүс кутуллар иһитэ диэн бир туох тыллартан таххыбыт.